hapung hatai hachuk satung watui pantui pogoi salburungno bubagrani khorangno kami o besher basaro tongai lukurokni thani buskangni loksabai chongbarino Maharani Kriti Singh Debrumano Kuplai khlai Central BJP hapangbai Tiprasani bagai agreement khlai manani bagaino kami o thangai kokpi laimani salburungno abo haikeno tini 26 Asrambari constituency ni bisingo khobjak Shikari Bari BCO Maharani Kriti Singh Debrumano Kuplai khlai rohorna bagaino kokpi laimani mangli aro manjaka khwai political district working president bononggrang Kriti Debruma te Asrambari block committee ni member Subol Singh Debruma te TWF Khwai District Secretary Kuchangti Tiprasa te YTF Block Committee ni President Shafir Debruma te abono karibo kubuni juda adong rokbo manjakha Ani dak me bo tong abo te tu ye ma ka da ba Dapat di kamar kata. Mesti terus nyimak kata. Hai ambai chini media person no sungai baksa phung dibor sarik jora suno logi tongo bagai baca hambai sung tini hai no hai chini 26 Asrambari constituency chini bising khobjak chini Shikari Bari BC bisyo sung tini hai no hai door to door campaign kana phaka tamni bagi phaka hamale sung amono ma satai hai no hai sung ngadi sung thanai edisi aba Bidan Sabha sung duibar vote dikha sung ajora Andros marka vote dikha itu sung tabuk Lok Sabha hinggakai sung chini markang nai sung podo bubar ro vote nang nai kongno sung tini pina bagino sung tini sini lukuruni door to door sung campaign khai tongo sung tega sabon saramo sung door to door campaign khaitani sung podo bubar ini sung je samane tangi podo bubar vote nai sung abo kisa sung subai khai tongo tamne ini sung mas nai abono sung sai tongo karon ka abono je sini bubagara sai tongo agini simino je party je kuno party Congress CPM BJP je kuno pangtu je tuno sini mandai soktai sini mandai sono written je rimanai sung bono sung vote nai samani bagai sini sung luk kana norok thanai 2 tarik March maso sini bubagara ni bisingti kai India government tai Tripura government tai sini Tripura motan bisingti kai kaisa ekot soi laika ai ekot bisingti no sini mandai soktai jono borok rina hini je ekot imani je soi mani aun bangai sung tini bagai chukti ngai sung tini podo boro sung bodina thang tongo sung podo boro sini Maharani Kriti Singh Debrumano sung bodinai tangi himalaya sini sung saimano sini tinno se sung kumbo barphangtu aba podo barphangtu sung borok le sini aun bagai sung tini sung dur campaign keke sung jisa kabano sini Maharani Kriti Singh no sung kuplai khainai sung tini ora dur campaign khaitine ora manja khan ora nukana angana tongo sini Khwai political district TWF ni secretary sini borongrang ju kusungti Debruma aba Tiprasa tei logi tongo sini YTF 26 Asrambari block committee ni president sini borongrang Shafir tei logi tongo Asrambari TWF no TWF block vice president sini borongrang Juhina tongo tei secretary sini Sepali borongrang ju bo tongo tei block vice president sini borongrang Subol Singh tongo tei monitoring member tei TWF member sung kobonga tongo sung tini hapuno sungo ba ke door to door campaign klalai tongo mai
Long live Tripura Motha, long live Tripura Motha, long live Maharaja, long live Maharaja, long live Maharaja, long live Piri Singh Devrama, long live Piri Singh Devrama, long live Piri Singh Devrama, long live Bom Mario Budinai Bom Mario Budinai Sar tinara tamno te kaise program khaja ka Pula mai ini media person jono so hene hai ini sini 26 assembly constitution sing project is bela bari bisiri 3 number ward jemon joron lenti bari ebong siram kami sing o jaga tini youtube khana bagi contak lai to subaja sing khama karon khabono ya sini is parliamentary sini loksaha election no sini muharani Disini sung supply buat bagai supply, ini bagai buat dua, ngapain buat supply itu? Ya kayak sung sini borok, nok bising masuk mana para kami bising masuk tuh merok, jatuh borok mobile kotor kiri, ya hanya kamu tuh borok wan sung mana aja sung, ada orang kayak sung, anros sini buat dua, edisi buat orang kan, rosso, apa bidan sobo orang, apa bukai podo bubaro nai abo bubaro ko to confusion da tungo a confusion subai ne bagino tabo dutur campaign khai tungo tan bagai chung podo bubaro nai abo ni karno sumorno sana bagino tini dutur campaign khalai kunta sar tini tabuk to BJP IPF ti Tripura Motha kaithami loi government hai ka bo jugungjak arun bisingo tabuk dur noro khlaina ni thangai tongthani aro kaibesuk bodol tong bolte oro abo saksung sibino boro khali tungo dutur to abo jajar boro khai tungo chung khai tungo karon kai chung tinta party mili oro khaima ba tinno to kahe chino susu nei ba abo kono chung oro tabo BJP IPP abo Tripura Motha chung hindaya jotono chung jajar khaini tungo karon kai chung bisa khaiba tinta party bisa chung buto chung mobar aba podono chung mare nai abono angka sar BJP rogle nong logi tamni bagi phayana tamni bagi phayan kun ko ya karon kai BJP tongo noro o area o 500 jana ba 10 jana ba hedo orang semua kan beberapa sangkai tu butuh bisa khalai beberapa tamni bagi phaya ba hakun ko ya khalai beberapa tono itu ini na boro tongo se 500 jana tongo dari kini asal bato boro nubin tona boro BJP busubang eba kai kini APT phaya tono busubang tono Tripura Motha mo phajak 95% phajak sar busuk dorte bus kango kha kaja busuk kepalai khai manan hai wansuk busuk butar langai abono maso ang sujo jagano sai tongo akono jung sini Lok Sabha election sini oro asrambari constituency sini butar jung total tongo 40,000 moto jung oro thana rogo nukna ang sain tongo ya jung apra 39,000 moto sini butar tongo itu casting ka 35,000 no sung mangka 18,000 above mangka tabo sung apro to sung single boot chimi mana sin Tripura Motha chimi tabo to IPF BJP apro sin Tripura Motha tung sung kabang mana khakai 30,000 orle sung gemne mana sung khakai ja mana jate sung confusing ne bagase sung dur klai to sin boro jate abo sung podo boro no mar nai nei sung kha bagase dur klai man kar